Nanga wafakikile. Yeah. Off. Attention. Mbo. Shikila. Iki wa tamaka ba ugele mna television udin muene. Donc kan direki ko mono kingani. Mono kutukali chifu kwa media yako. Mono kichifu kwa media. Ekuma. Ai. Kuna chifu kwa. Mbo. Chifu kwa gonge. Muntu kwa monekele mu television. Profeta. Omaria kuna kwe. Kuna kizi kaza. Kuna kizi kaza. Mbanza-Kongo. Mukatuka kapitali ya Kongo. Inge. Kusema Mono mwana mama. Kusakani kwa meloje. Nani kumbuka? Azo yani mshwadi loko mano mbe? Garcia Mendes. Diambo te. Wa mfungwa seweni. Wa 22 wafanyisa wa 22 anos. Parabéns. Wa onge nani kumbuka? Andiwa umuntu kalukwa nkaza papa João kakalanga yanje muamu. João. Oman leke Suzana. Oyakalanga kalanga. Solade. João Rafael. João Rafael. Ingeta. Onge João Rafael nanu kuti. Mayamuna. Yando mwana amanzambi. Wanted vo anko. Wanted. Nankento ndio wanted. Wanted. Moyo no kwekendo kudia ila moyo. Oyo andiwa omono kwa mekaka mono kwa manga ngina yumoto. Oyo andi ntatu kana wao. Papa ni ntatu kana. Savu wenu mfundolele kimpinga ke papa moyo. ya bakatele ngobane vane explicação kwa nkhaka luaka ri kodo daka kummona nyovo oyandi diambote wa umbe ngembe dia kangwanga dongo ngembe kudia ila wao awo muno mpe moshi kwa nyako Maria unzeya unakudia ila muno mwana mwana Maria unzeya kwani kana mwana ngani una mwananzo kanshi au yani kaka mpe fresh kengena yande no kuna bwana diuki kwani yake kadiuki kwani mubeu muno mwana lando hapo yao omono ngwanya nkhaji mfete wolsa yavo mwana myanka mwana ngitakutela unake kwenda mwa mkongo anokonga imona ngaji mbunda ani mbuta muleke akashidi wa mbuta mono imbuta muleke akashidi kwa miwa wenoko Maria kingandi mono namvuba epa Josefonga afote kunguye kuna mwanzo kuma imeni na mama Josefonga twa kwa yingi direct Onge dia kudia ila me ila direct tabe munu anu gravara nga muna image wawe kwakani kongwangao unu and direct live tabe ntanto ndi muna monana kosolum unu atufiki luanda kuna kulanda tuwe dia kafukwa mbima muna vumu kwa ndege fukwa mbimba kwa viva 10 horas do tempo só em cima mwandali 12.000 e tal quilômetros 12,000 pamwe lele shikamene wakini wakawa kumba kaka mozulu ainde Angola